Via Cavin Magiore, tanti ani fa, te geri, par mi putea, un mondo incantà. Strada de contadini, piena de sasi, bianca d'istà. I fosi savea de bon e de menta. Tuto intorno nasea papaveri, iris vioea e fiori de bisa. Cantava e rane e dai rami s-ciosava e foie. E su e rive e done al masteo e lavava i panesei, parché ora naseva ancora tanti putei. Co tacava a piovere, mi pa strada cominsiavo a corere. E el salto de e pisine, in longo, largo e diagonae, al gera mejo de o sport nasionae. Che divertimento! Da ndar fora de sentimento. E pisine e gera tanti quadri co e piante e el ceo disegnà. E mi a vardarle co a testa in su roversà. Stavo ferma ore trasognà. Tanti campi, fosi e capitei, fromento, fromentò e vigne, te vedevi ndando pa i cavasai. Pa vivere se lavorava, sempre e tanto fin da putei. E el tempo libero, a disgrasia, parché voea dire che te geri invaido o inletà. I contadini, poareti, quanto pa i campi ga i lavorà. I gheva pochi schei, ma tanti putei. Ogni giorno i ndava calcosa a comprare e el scartoseto de ovi i tirava fora pa pagare. I portava in lateria in bicicleta el late dentro na seceta che abaiava su e zo. A ogni buseta de strada se spandeva na gioseta. E cusì sera e matina, prima de a sena e de a coasion, e vanti e indrio co tanta rasegnasion. I fasea el bagno nel masteo e dopo ghe ndava dentro anca el puteo. Gabineti i gera fora, drio de a casa, e in leto i stramasi de scartosi. D'inverno no ghe gera riscaldamento, buganse e geoni i a fasea da paroni. De domenega in cesa tuti a cantare in latin. E done co e cotoe de festa, cuerte come e taebane, co a veeta in testa, i omeni col capeo in man, el fasoeto al coeo, e femene da na parte, i omeni da n'altra, e noaltri putei davanti, muci e siti, che se te fasevi tanti sesti o el baucoto, dopo a casa te ciapavi anca un sbarloto. De magio, per corere da Madona al capiteo, in bicicleta fasevimo e schincaree e contenti sigavimo come raganee. E a sera gera piena de profumi, tra n'Ave Maria e n'altra, el pensiero svoeava via in ceo, in mezo a luna e tante stee. Mama, che beo! Ndando al fioreto vedevo sui fosi vermeti, biseti in quantità. Quanto i go caresà! E parfin a iori anca parlà. Par mi i capiva proprio tuto e farghe del mae me pareva proprio tanto bruto. Anca i coniceti e gaineti, i pitarei, i gera proprio bei. I me vegneva drio, i se lasava cocoeare. Come podevo mi dopo a vederli copare? No se parla po de volerli magnare. A San Martin i copava i porseti, che i sigava come dei disgrasià. E mi sconta soto el leto co e rece tapà, i me fasea tanto pecà. E vegetariana so deventà. Tuti i abitanti de a strada gaveva a so particolarità e a so bontà e el so gran da fare. E coi vicini ghe gera qualche barufa pa i confini. Tuti se conoseva, se iutava, se maediva, ma sempre i se saludava. I se trovava de sera sui pontesei, a ciacoear de tuto, ma poco de schei. D'inverno el fiò pa estae, un paro de carte da zogare e quatro goti de bon vin da tracanare. Tuti gaveva el so soranome, da tante generasion derivà, fioi gera bravi cusinare, i preati inventare. I Beoni, forse cusì se ciamava, parché visin a ea ceseta de e Cioare, beati se sentiva a sognare. Ghe gera po e case dei Checone, la vila dei Saresa, a caseta dei Resegadi, i Stoco, i Quaio, i Gneri, i Pioncheta, i Broncheti, i Calini. E poso continuare co na litania de tanti altri nomi indrio fia. In ostaria da Poncio se ndava a television a vedere, dove Miche Bongiorno la siora dopia gera bravo a presentare. E ora na parola de a me fameja. A botega dei Mistron no gera mai sera, de tuto se vendeva. E gera consorsio, casoin e lateria, quanto da lavorar, Gesù e Maria. Dae 5 de a matina e fin sera a tirar via. E po, tanto no i guadagnava, parché tuti quanti i notava, disendo che a fine ano i pagava, se el racolto rivava. E el libro dove Albino Mistron e Maria Tubiola i debiti de a zente i notava, el sembrava na enciclopedia a tre cani. Forse, a veder che gnente i guadagnava, saria stà mejo ciamarla Tre Gati. Adeso granda so deventà e in pension so ndà. Ma in via Cavin Magiore de 60 ani fa, un poco de a me anema camina ancora là.